o te whaatalo whaatu i le nganga maulalo, ma le whaalolo tele i le Mamalu o Samoa au au. I to tonu o le atunuu, whaapea so se tafa o le lorangi o lo afifio ma papa au ai. O tō pa ia whaatalo le lei, o sā ma whainga whaaleanga nuu, ma le vāta puia o le tāwhatolu whaatau ngai o le tātou Mālo Tuto'Atasi. O le anunu atu, e le toe whaafuluina, a wa aisa i le whaavae matula fono o le tātou Mālo, o au i fōi le whaakerusiano, matu ma nganu Mamalu a le atunu. E le whaititia le viinga ma le whaanetanga i le atua poto e Tuto'Atasi, le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O le ona le pule ma le malosi umalava, ma le alofa tu noa, o lo manuia, ma file muai lo tātou Mālo, lo tātou atunuu, o tātou ainga, ma o tātou tangata tai Tuto'Atasi. O te talitonu, o anu whawhale i asa atu i a maa, e o tau finangalo le ngase a Mālo o lo whengai ma Samoa. E le o se mata aupu whaingofie, a wā ese langona mata ofi. E le o ngatasi fo i le futia ma le umele i talitununga ma le whauinga ina o le whaavae ma tula fono o le Mālo Samoa. O lo iei fo i vaenga whaupu whai e lua o le HRPP po le vaenga e puipuia i atatau o tangata. Whaapea ma le fast, po le vaenga a le whaatuatua i le atua Samoa o Atasi. Ua leo whaingofi ai o na maua se autasinga i finangalo o le tātou atunu. O tau au ina solo i le falute, masati ai le whawhaalo alo ai, o le mata puia ma le nofo whaalafani, o lo sapi ai Samoa i le mata umai a le lalolangi, sa ngā pātia ai foi o tātou tua a, ina ia ngā lulu e whaatasi le tula fono, le anganuu, ma le whaakerusiano, mo le manuia, ma le file mu, o le whainga Mālo Samoa, i so se taimi. E mana tuai, tu aso whaapenei, le tāua o le anganga lo tonu umoni, e pe o na whai mai le whai tau o le whai salamo, Jerusalem mai, a whai ngalo i a te au, a whai ngalo oi i a te au, i ngalo lava i lo lima tau matau, a whai o te le matua oe, o te le manatua oe, i a pipi i a e lo whaiva i lo ngutu, pe a le whaasili Jerusalema i mea uma o te fia ai. Lo tātou atunu ue, o le aso wharaile lua se fulma le tolu o iulai, lua afe lua se fulma le tasi. Na whai ai le whai unga le wha masinonga Mamalu, o tofi ai le vaenga wha upu whai, o le wha atua i le atua Samoa o Atasi, po o le fast. I lalo le taita inga le pale mia tofia, le Afioga fia me na omi mata afa, la tau te tau aveina loa le whainga Mālo Samoa, e afua mai le whaatautonga, na whaia le Afioga matawheo George la tu, malona whaletua o Brenda Heather la tu, o lo ia wa ta ua notary public, i le aso luas fulma le whao me, lua afe, luas fulma le tasi. O whapea fōi o na wha mutaina ai e le wha misinonga Mamalu, le wha awina o le Mālo tausi, o lo tau aveina le vaenga wha upawhai le HRPP, i lalo le taita inga le palimia tausi, le susunga, i atuila epa sa ilele malia le ngaoi. Wātangi ai, o lo wha silsilanga lo ia, po le proclamation a whaia, i lo tūlanga o le ao le Mālo, ma wha salalawina i le aso whao i ulai lua afe lua sa fulma le tasi, e wala awai le tau afianga o le palemene i tia whau, i le aso ngafua, lua au kuso lua afe lua sa fulma le tasi, i le tūla e iwa tolu sa fulu le tai au, ua lea mana iaina e le wha masinonga Mamalu. Ua fōringa mai ei fōi,
Ua ave sea le whaamasinoga Mamalu mai a te au o le ao le Mālo. Le a manoa o te wala au ina ai, le ulua i tau afianga o le paia inga, lona sfulma le fitu o le palemene o le Mālo Samoa. Malo wha tauto ina o tūlanga maululunga o le palemene ma le Mālo, o le fufonga fetalai, o le palemia, ma le kapeneta. Whaapea ma le mole mawina o le sauninga Mamalu, o le whaatauto ina sui Mamalu uma o le palemene o poto, e tusa ma le whaamae o le Mālo Samoa. O fōlinga mai ai fōi, o ave sea ma le amano o te whai atuai se upu whaamanuia, mai le tofinga ao le Mālo i le palemene fōu. Ma te tala alo i ai le rua i tau afianga lo na sifuru ma le fitu o le palemene. O se tūlanga whaanono tele, ma le tuu maula loina lea o le tofinga o le ao le Mālo o lo outau aveina. A wā o le nei tiu te ilonga ma le tāua. Sa tau aveina e le tofinga ao le Mālo, talu mai le uluai palemene o Samoa. Wa tuu maula loina ai, fo i le whaatautonga o tofinga maululunga o le palemene ma le Mālo. Ona uma whainei ona whaatino, e so se lo ia o tāua o le Notary Public, o mawhaifoi o no foia se Notary Public, le no whaali o le maota o le palemene, i lona whaia o tiute, sa na o le ao le Mālo e patino i ai. O lea ua uwhapea atuai ma le nganga maulalo, o toe whaau i tua i le aso nei, la uwhasir silanga na whaia i le aso wha o i ulai lua whea lua sifuru tasi. Mo leo lua i tau afianga o le palemene lo na sifuru le fitu o Samoa, i le aso lua au kuso, lua whea lua sifuru tasi. A wā o leo toe mana o mia se whaasiri silanga, a le tofinga ao le Mālo, mo se ulua i tau afianga o le palemene, paia inga lona sifuru le fitu. Ma le whaalo alo lava, o te fia whao ngā ina le nea manoa, e whai atu se tala e tusa ma le vaenga o le whai unga le wha misinonga Mamalu. O le a tau le anga ina ai pea lo nei tangata i wha maumaunga o whai unga le wha misinonga Mamalu, e winga i le nei mata aupu, nei mai e lua. O wha pea mai le wha misinonga Mamalu, ua le malama le ao le Mālo i ona tiute wha le wha vai. E le malama fo i le ao le Mālo i ona tiute wha misinonga, ma le ese senga o matafa ioi a le ao le Mālo ma le wha misinonga. O ni tua inga matu ia ma le onga nei ua whai mai e le wha misinonga Mamalu i se o nei au auna vai. O loo tau mawhai foi i a moni tai Samoa i lona wha vai. E nei la o le wha Mamalu foi, ma awai sauninga i a tiute wha tino e le ao le Mālo. E tele isi ngā luenga o lo ilalo o le wha vai mai si tūla fono, o lo wha tino ina e le tofinga ao le Mālo, ai meise i le nei vai tau, o le iai o Samoa ilalo puipuinga mai le wha mai, o le COVID se fulma le iwa. E au fia i fo i le wha tangaina, o tupe le Mālo, e wha ngaio iaia na ngā luenga mo o mia le nei taimi, sa ia tūla i mai se whai ngā Mālo fau. O te leo fia wha atau matatau le wha i unga o whai mai, ai le whai ngō fia le tā o whai mai i a te au. O te wha pēa tuai ma le nganga maulalo, o te malamalama i tiute o le ao le Mālo, e tusa ma le wha vai ma tūla fono a Samoa. Ai meise o le wā ma le wha misinonga Mamalu. A wā sa o ngā lua so leo, sa o ona fōi le ofisa o le loia sili, sa o ngā lua fōi wha loia, o le suito fia, ma ua limas fulu tolu tau sanga, o tautua ma au auna i le Mālo. O lo o maua fōi, whautuanga wha tula fono le ngata mai le ofisa o le loia sili, a o isi loia i longa o le atunuu, ua loa o la tautua, ma lava le sile fia o le whaavai ma tula fono o Samoa. O umala malama fōi i tū ma nganu Mamalu o Samoa,
wa o silia ma le fast full tausanga o avea o mamatai Samoa o le tama ainga foi o lo nofo matautua le nuu ma le ainga o le auna o awhasoasoni foi i le kalesia whaaproptonga ki Rusiano Samoa o lo o wola tau mawhai ai ina ia maua le ola whaavavau i le Mālo le atua. O lau tatalo, tau lava ina sisila mai fafonga o le atua o le whaamasino silisili o le langi ma le lalolangi i le tangata malona lava whaamaoni ma lana lava a mia tonu e tusa malana tautonga na whaia i luma o le atua e tusa foi malona mala aulia i tutonu o le Mālo ma le atunu. O le whetalainga o le tātou ali o Iesu awa te whaamasino atu nei whaamasino ina ai oe. Samoa e, o te mole atu le anga whaafitai i la o tau tatalo, ma lo o tau whaamoe moe i le atua, o lo o maua ile no fufi le mua, Samoa. Whaamalo le onsai, whaamalo le pale. Ia alofa le atua, tō mailangi ana whaamanuianga i lo tātou atunuu, ma ona tangata anuu. Ia tātou maua i pēle fi le mu, o le whaamanga loai, ma le whealofani. O te whaafitai atu i fo i lau Afioga i le pale mia tausi. Lau sunga tu i la epasa i lele mali le ngoi, i le whaatautainga o le sao Samoa i tausanga e tele, a o vea i lau Afioga ma pale mia Samoa, talu mai le afe iwa se lau iwa sifunu ma le malu, se o mai le nei taimi. Whaamalo le whai o le whaiva, whaamalo le tautai mata pala pala. O te whaamalo atu fo i le vaenga whaapufai le HRPP, i lo o tau sao mo le manuia ma le atina eina o Samoa, i paia inga sa o tau ta ina ai le whainga Mālo. O te whaamalo atu fo i lau Afioga i le sao whaapito, fia mena aomi mata afa, o leo wato fia lau Afioga, maurua i pale mia tamaitai o le tātou atunu. Ia tauto loina lau Afioga i le anganga paia, i lo tula i mai e taitai le whainga Mālo Samoa. Ia whaamanuia fo i le atua i lau Afioga ma lau kapeneta, le Afioga i le whongwhitalai ma sui whaipule o la autou vaenga whaupwhai o le whātua i le atua Samoa Tuto'Atasi. O le tua lalo, i autou la whangia le tausinga Mamalu o le palemene o Samoa pe a whai o le atau a fia. E matanga o fia o na whaatino le sauninga aloa ia ma le tau aloa mo le whaatautua ina o sui filifilia o le palemene e pei o na masani ai. O te manatu o se amatanga le leilea, tātou te whaatangisia ai le taitainga mamana a le atua i taitai o Samoa, whaamanuia mai i lo outou whaiva Mālo, a wale li po ina o pufai o le palemene mo le paia inga lona sefulu mo le fitu, i e whai Mālu lo outou whaiva. Tātou te talo, i a malu puipuia Samoa i le anga le lei, ma le alofa tu noa o le tātou tapaau i le langi. So i fua ma ia manuia, tui malele i whano, wa le toa, sura ui le lua, ao le Mālo.